Chire, Boiga, Nabokugura Chikatin Road, Hood Screws, Chigulu Chelsea, Door Locks, Pipe Wrench Spanners, Screwdrivers, Banyore, Old Sansura Building, Angena Kisii Main Bus Stage, Gusua Kisimi, Asenamba, Enotisano Nebre, Eyemo Kianda, Inyeisano, Enotinye, Inyeisano Nemo, Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ndizi TV, Ubwansu, Gusii. Emagaro benki ya umwanchi umurigereri yeritko rya Jumanne tariki 19 cy'umutinyo kyanda omwaka w'2023 ekerongo kwarigani ime ya umuro gose ime ya mayeye cinse yense ya masenchera ereyobekiranu irongo banyuna nara yaya kubwatirana n'abasaki beito twasangireria seritko rigima nago kwariganirya asenchera ereyobekiranu namanga gendere gokorekana ime yense ya Kenya ekerobono serikali ya Kenya kwanza egenderete kubeke mirobero yoko kiabuna industrial park ngoyero suwachire gusengwa gachachire ase chinsemo au yura chiko konya anene ase okwenana amabaga yemeremo gochiase abasaye ngo kwariganie kerongo kwenyura buna sensemo ya Facebook na bagotonyora wetra Ndizi TV News Digital ase semo ya YouTube batonyora wetra Ndizi TV News na sumutandao Twitter na bagotitwetra @Ndizi TV News yero togendere gusanga nabo igo kwemanya manke. Oria tokubwatirana nere asoko ene kiachibi chanerio yicha wikire ni gakoro kwa Petra Mukeira na nchire tariane Everline Osero ekerongo kwarigani obe kugusangana intwe goika omerio Amayia Ensa ya masenchira yobwekiranu ni gotoko ya chaka kurwase county ya Kisii awase omuroberio bubwagachi we industrial park imeye county ya Kisii ogenderete awase abamenyi bekenyoro ya tongereri ime yabo mbaba na bayigobo kimonke imeye bunge yabo machoge burabu bago keire bene ogochaki wa kumurubiro yo na utana nigo urachigo konya asokoreta amagendero nabo igo ase okoenana amabaga yemeremo gochiase abasaye nigo batoyire okubwatirana we serikali ya county ya Kisii nabo igo serikali nene asokoene kyabuna amagendero abere gakorokana ase county ya Kisii orboti rwa senchira yo bwikirano nigo twarganire no muriketo Dipon Asanya. Magaya serikali ya Kenya kwanza kurwachira chukwaga cha County Irrigation Industrial Parks asechi county ao bono county ya Kisii nigera ya moyabo igorende togwa kera serikali itenene excellent Ruto na biamono hata tajua sose county ito chijeko tokonyo maradio ya tabako taga bana ito biamono atonye mento machoga tatawa tikende to idagari atoire factory echego tokonya muno mo machoga na ndo muno mondo go Kisii county asoko go ke bindu ita angara bia tokonya amarigan yobwa gachobwe ni ganyarire go ikirana ase county yo ya Kisii asensemo ya Mumbaba egotoka bu machoge borabu ene asio nene mono gachire iga ase area yeto ya machoge twarago saba ondobwens abe koma yose brenge bya yega yanse mega na kimata ndo anyutari wego gukwana asomoje go yubaretete amo abamenyi bense meywe nigo bono ababisa kurose county batebetebuna nigubwa gachobwe borache kwene kyabuna banyorire echiro aseliga salia boli amugondo aseligo lirigia so industrial park yeti industry aina mbalimbali ebintu bire nabyo bire binge ebigeze barete oye baburi simete kwa section ebeke go down yeti simit iwe monto ko wore simit kwenye korubo sombo gase koru Nairobi gase koru Mombasa wale go down yekare gawe chawore simit liyo lilimekana Nonyana bo nigo boigo emeremera chikwene kiwa ase abamenyi bense meywe ahubaranyarko bababuga tubumanyi ao nabo igo chipara koroisiwa
aigange tongeria ntubwate kenyorwe koro kwali yabo ntubwate nyabitunu ntubwate ndereti ntundwana gutwara muntu county okore gasi lakini isakobeke kwerende industry obakia abana baitu mbanyore gasi na ndekirera aba bakonsita abana baitu baranga baraguna barabwe gasi lakini bari basomerete bintu byabirogyo na bako kenyengema abamenyi abo boigo nigo bagokere getambo kerekyo ase bagoteba nigo murobire yo nyarire ko bagokubanyura maega yugotigwa ase gekegetambe twabaire sa serikali ntwana kora mangana ya simbo mtu watokore kumbe netayuri bono gwachire komoreka baka abantu bali bakuru kwa baboraka abana basometi bali siko batana kulikwa chinga kechecho nigo barolekana ko motogia omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati ase egetambo kerekyo tugwakire serikali yaitu ekorana Simbarati yule gavana yaitu ne na jiminisa chae na members of the county assembly tuko bakiranga mbuya mono batwa industry back ya stongeli bariko banda abange babwatigasi bakabono wewe buchese nje basteyo lakini factory ajire necheme kiswanga abana baseroro banyoreke barwa nono wiboke igyo to batambia mo nyasaga baseseni so twaraga aba nartuye na guchimeras ekerege ikirange gaiga abana baito mbanyore tigasia na into manyona bono ngone abande gaso industry na yito kwenye bigine yo wana anta denyeri sana nje watokorera mayesi nyasai twagokire buna bomachoge borabu bokimongo what mbuya mono sonsi ogochakigwa kubwaga chiobwe nigo bokagere gochakari tukoryankyo nere omwaziri oteneto bonchoreria Moses kuria ngakora wano mugabana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati Wonko ripoteria egetasene kya Ndizi TV korwa sekenyorugia tongeri ekegotoka ward ya Mumbaba egotoka imeyebunge yabo machoke burabu letaria ne ndipon asanya Miyamono murikeito dipona sanyase oroboti ororokana tugotigana nayo nigo university ya Kisii kubwatirana nabatuki naboigo ababwatani ao litukurere baba guchakia umusangirikano yoraire eikengima uyorengete koriya machibu kubwatikana na makongwa yaberega kwenekiwa Ensa ya Kenya abuna uburoire bwa COVID-19 naboigo chise yinigo mo vice chancellor bwa university yo Professor Nathan Ogechi abereka otebabuna university nigo berwete kegima asibarachi kobeka umukia bwo gukora ubutuki ere kwenekia una amachibu ya makongo ao abeire gakunyorekana umurike ito Mildred Mumanye nekiranase university yo nagutwariganiria oroboti ya senchira yo gwikirano Omo Vice Chancellor wa University ya Kisii Professor Nathan Ogechi abatuki kurwa ase chingongo au kurwa ensengima kubwatana na amwana babwatani au nigo bachaka conference litukulia lero eyera chikoera litukulia ijuma ewiki yega ase ekerenga ekenene ekyokulia amachibu ya makongo au ayabeirega kwenekiwa Ensa ya Kenya ase chinga kichia etire ito ya Kisii ya igoire emirango yaye elinde abalimu n'abatuki korwa ensengima bachega banyorana asaba korwa obutuki bwabo balentire biri banyora kara bale korwa obutuki nebitabu balikire n'obong'aini obuya buli banyorire nabo bacha gukora igase lero mambia na chuma na riri tukotokora so abantu bachaga igalero tubugata abantu korwa Kenya university itoga kor Kenya mbaro kor Uganda mbaro ndubugata abande korwa South Africa na abande mbaro korwa America abande mbaro bali kaiga physically na abande mbaro ro bali bago participate ya conference ye online Professor Ogechi nigo akwanera egatia makongu au ayabeirega gochenchia ense egatia bo oborere bwa COVID-19 chinsegi chabere chikwenekiwa asense ya Russia na korwa ekirenga kyomoyego yo obeirego kolenta amakongu au asense moye biashara asebarachi guchakia obotuki na kurigia amachibu ya makongu ayo ekirenga kanenekia conference ye nigo yo kora ebiashara na kurigia obotenenku bwense boet asengaki amangana achenchiria tali munariria kabere kale achenchiria asengencho ntumanye tenga semyake bere yaera ntwabwate oborwe bwale corona bona iga kwere nero resegnero gendrete ya Russia
ebintu byonse bine binde byonse na siasa ende ororo na bigo chenjia mazingira se biashara bigokorwa lakini bona abatuki baitoga igo bacha gotebinga neba mangana ayu karoro amarwire nabo neba chise gichirororo enginchu nerororo abakwende abasomya abaito be university baranyale ko chenjie bintu ekara bakorora obotuki enyale kanenga ebiashara mbigenderere enyale kanenga obotenengo se economy ya yensengima na Gusii abekwandara gokina nonya na boigo nigo ateba buna university yuteli gotigwa magega asensemo yobotuki ase abasabire abatuki bonsi gose researchers wetoma ase okumerana nabande elioko eneke buna ngonyora bale amabaga yobotuki korwa asensi ya Kenya oika chinse chaisiko. Kisii is not going to be left behind in terms of research, because if you have to be a university that is worth its salt, and particularly a university that is now 10 years old, we have no business if we are not participating in research. What we have been encouraging our colleagues to do is to do a lot of networking. Remember, that's what we are talking about, a lot of partnerships. And you'll notice that even the conference today was not only funded by the Kisii University Council and the management, but rather we had to get some support from other partners who are working with us. And at the same time, we're also encouraging our colleagues here that for research to be progressing, we need to also look out to research opportunities that have been announced where people are looking for people to participate in research. There are the local funding organizations for research. Of course, you know the National Research Fund in the country. We're also talking about other international organizations. Kuripotelea egetaseni kia Ndizi TV, elietaliane Mildred Momanyi. Miyamana umurikeito Mildred Momanya se oroboti ururikirano na korwa se kaunti ya Nyamira nigo factory ya Sang'anyi yabeirege kwenekia buna yabekire mirobiremekirano yogo chegukinia oboremi ase ensemiyo anigo nonyana babalimi babere bakwenekeriwa na nigo barachikonyora bonus yechiringe ameronko 3 ase omoteneneri gose omoko gose omonyakirogo bwe factory yo Vincent Atei abeirega kuboria baremi nonyana boko babatoereru ekirabona baganyete okubwato kwa moyo nigabaganirie kobe komukia asoborimi bwabo bwechae nago irego kinia ebirengo biboremi ase factory yo ya Sang'anyi muri kitukura se county ya Nyamira job manki no roboti uraso bwikirano namatuko amake atigarete rinde goika omotyenyi oikomi ase abalimi bechae barachikonyora ebonus y'omwaka oyo chinga kibono abalimi abange bali na mobolyo igore bonus barachikonyora tolega igare rogote ya balimi baita about the bonuses we paid ntoira egetambokero gotalera factory ya Sang'anyi egotoka ime county Nyamira ase umunyakero ko Vincent Atei atoerebuna niga abalimi barachikonyora ebonus y'chisiringi emerongo 3 kera ekiro ase umuchakano bw'omutyenyi ogocha n'abalimi bone bonus yabo iyo tokuba guarantee 30 esauri y'echibesa chikali chinyinge latest bakanyora chibesa chipatale 8 kilo mulimi baketoke ngonyorire musara oyo nonya nigo nigatwerabuna niga abalimi bale gocha konyora ebonus engia kolende chibesa chinde chikaenda ase ogwakana amakabesa babwate n'obwagachi ase factory eyo kogera tirisa expansion keri mono chitokora tali maiga expansion keri yo twakora nechibesa chialenga almost 115 million akaroko bega korwa ase chikiro chiri twabwate echiange siringi 5 chirueto na on top of that ekarato ajite mantu anyorete loan yarengo yasabetu na body elienkoro to andreta ko investigate pakabono yarenge ya almost 384 million eito andreta ko akana igontu aruseti na almost 3 shillings yotoroche no mulimi Sang'anyi abwendeta ko liero almost 3750 shillings igasi 37 shillings and 50 cents angona chitwaka ne tomolimi lakini tokamwaka na 30 esauria mangana yo aitwakorete nonya nigo mbato erabuna nigo bagendretse gukora amagenderero elinde kweneke bune factory eyo ngokinere asekerengo kende ase okugareya chinse mochikorosya echae na kugora emetambo emejia
na ekegwande gitona nta expand rogoro gaiga elinde chaite ko bage korale se ichitundu bali una yakaralire kale elinde tokagerera ngechake bwango mutienyo yokomi kiaere kwagachwa elinde omuremi oito ali bute highest benefit eitwa chiteime elinde omuremi anyare konyora abaremi mbasemigwa gotora echae engia elinde bachikonyora ligesa ligia nabo igokubwatesia abaraibe factory eyo abaremi baito basakorigereria abande ba appreciated egasi twakorire factory twanyorete yaringe Ensa mono lakini bone gike gwanda nkoruma kere lete chae gaiga ano chibesa chire na ende ntomanyete nganto bwate na into Greenland fetaria kero murimi munanga nakotorete chae na bakogenda ali chikiro chichae cha mugaranti anyore roni yari atagetonya gosomeria abana ba twende kubarendera mono ngonde tago kama utatiga gweka barabuka barakame ekero batoreteira matabere nenkoro iriarageto sere chere echaingia semo yo kwenono kwa obwoyo abalimi mbasemigwa koba abatwereru ase barachikonyora obwoyo omochienyi ogocha goroyo obwoyo bogoika Mombasa on Wednesday next week by end of the month abalimi bakabastoke basoire konyora obwoyo so latest by 10th of next month kiro mulemi osanganyi onyorira obwoyo bwaye kurwa se factory ya Sanganyi egotoka ime county Nyamira gingo reporter ya Ndizi TV Job Maangi Mbiyamo no murikeito Job Maangi asoroboti ururikirano kurwase county ya Nyamira ekiroto kwirana nenda se county ya Kisii nigo morokiwo yomo kurwase kenyoro kia Nyanguru ward ya Nyakoe nigo arenka asokubora chibesa chogosoa ase university ya Tomboya umorokiwo ya sereta Josephine Nsongo nigo anyorete alama yebi plus kurwase skuru ya secondary ya Kanunda akorende kubwatikana n'obutakobore ase enkeyo tanyara kogenda ase university nigo bona berega kwerera obwo bwaye buguteikirania endoto yaye yokoba omwalimu erioko bakonya abaibuli baye abo bagenderete gochandika ase amatukari busyo muri keito Brighton Makori no roboti urwasubikirano lisoma Kanunda but kusaidizi wa principal then nikapata C+. Niliitwa Tomboya nilifaa kureport date 4 but hadi saa hii niko nje. Nikiitwa Tomboya nilitiwa kozi ya education. Oyibono nere omwana Josephine Nsongo oyibo ikabona utakiri ko base university kurende kubatikana no kuburwa kwebitoki ase amate yaye nigagenderete koba inka goikabono sibono asemerete buna abasamaria baye boiswe soki na bakomokonya na kugenda ase eskuru boigo mamo mwabo Gladys Munyangi nigatero na tabwati bese chinde chonsira nyara chikuiro mwana wa Kisii University. Mtoto wangu wawili mmoja alifanya exam zake 2022 alijoin mwezi wa 9 ikafika semester ya pili. Semester ya kwanza alifanya, ya pili akatifaa kwa sababu hakupata pesa za hiyo mtihani akalifaa. Sasa ako kwa nyumba na huyu mwingine alifanya na yeye mwaka huu 22. Sasa hii ndio alikuwa anajoin huu mwezi wa 9 tarehe 4. Bono ya mateyo nigo yaboririe abasamaria baya na barai abawe sokya erigokonya abana abo anene Josephine Nsongo. Na mimi sina kitu yenye nafanya kwangu, ni ile naenda contract na vita kwa kila mlango napatiwa, mtu ananipatia contract ananipea 100 hata 150 hivyo. Ngawa nataka hata MP wetu hata nyotonya tutatusaidia kama sisi wajane wale tuko na watoto. Mkinisaidia nitataka nisome, nisaidie familia yangu. Mamangu ametafuta njia nyingi kunisaidia, juu hata mkubwa wangu na yeye alidifaa kwa nje. Anafanya vibarua ndio apate school fees and then ataenda kujoin. Mamangu na yeye anafanya vibarua, anajaribu.
lakini pesa hazitoshi. Cosmas Oyagi no mwemusi we wodi ya Nyakoe oibono nyaririga kubori umugwasiri we kisemese keri Machogu. Nilikuwa naomba waziri Machogu mahali yako kama atanisikiza ajaribu kusunguka kusikiza wananchi wanazungumza nini, sababu sasa upande wa school fees imekuwa kubwa, wengine hata hawajielewa wanafanya nini. Chameni, kama kuna uwezo at least watoto wote ambao wamepita wanaenda university kutoka nyumba zile ambao maskini kabisa wapewe free education. Boigo Yagi ni ganyaririga kubori abachibu kwa na encourage wale machifu wengine wajaribu sana kuona wale watoto ambao walipita wanafaa kwenda university wako nyumbani, at least wakuja kwa media tuone kama wanaweza saidiwa. Naomba sana tushirikiane na wale viongozi wengine tuone tumefukuza umaskini, sababu tunaposomesha mtoto hiyo ndio njia moja ya kufukuza umaskini kutoka kwa kwetu. Aina arabono aborokiwa bagendete gwetera asichinga chirigitari kwenyara asiwikabono batamaiti ningikekora nonye serikali gendete gusingirira buna nigo yabekire miroberi gosira abana batari kwenyara na goswa university ao ngoripoti rigitoseni Ndizi TV ritariane Brighton Makori. Miyamano murikeito Brighton Makori no kwegena buna umorokio na chikonyoro boko nyina bwigo gusirwa eriyo kogendereria na masoma ya se university irigwikirania endoto yae na bwigo kubasira abaibuli baye asa matukari busyo tokotira nayo nigo ekiombege kwegerera egekoro kyomugusi mwanyagetinge Heritage Council babere bakumubekera amaboko Joseph Gichana uyo manyikanite buna Papa Siko amaboko yogotenenera mangana egekoro ase ward ya Sensi imeye bunke ya kituto chache North niga batenene rikorwa se kiombekyo asobwamo batebire na nigo barachi kubwatirana na boigo gusirana asoko ene kiabuna egekoro kyomugusi kyabereke gusirwa muri ketonde mo Stephen Norbotioro Ensemo ya Sensi wodi ya Sensi abwatane bekiombe kegekoro korwa chiwodi chia Sensi Marani Kegogi na Mwanyeroni go baumerana na gusanga igoro ye chimbwa chia Mwanyagetinge usiko yeso miguya yora nyanga tikito ngemine tikateti analog na live sure kabisa Gati yemeroberi rituko nigabaga kabao koboko Joseph Gichana umenyekaine buna Papa Siko korwa Ndizi TV konyara kora emeroberi yegekoro imya kitutu chache North ama na kwa omoraria Vincent Onyancha eguto yogosire egekoro imya Gusii anje ekero gwasa chire oretera abantu baito bagitutu chache North na Mwanyagetinge magwanjire nanchire Akimugo tate abire wanjire Ngolio bolinera Igo asenye jitu kulio mugoko maite no nje igo yabero goichana no kumisana gocha sende cyo mwana omokende kingocha gotebunte ndira abantu abonsi bingi chikora abantu lakini andi ande bino na Daud no mokolenge lakini ekere tio ora iwaye lakini egeko momoyo abagetutu North mbarae asense moye ke Gusii na kulenda eke Gusii nerure kegima igongo saba abagaka baito nabangina mura muntu gekere Kibarense meyo ya Sensi abaka nigo baichanero gokea gweke Gusii egekoro amo no kuburikana kwa rentru nemenu ne chinchera chiekerero Kwano gakiti gatoira na seke Gusii egekoro tobe to kwegeria abana baito bagokina bono nche muno mongina bona achira agakurwa basemi bono bakamura bakonywa mubono mbamaitike Gusii tobe to koigeka eke Gusii eke tobe to kobegeri mura kebwenerete koba eke Gusii yeto tiagetiga ko beke Gusii abangina tiago sara abana abamura tiga abana abamura basaruna abagaka buna yarenge kurukare ikurwa Sensi ward ndobwato mote orio tenya arenge aibisete omoto okoro kungo musisita umutori otutagitulindwe
na endo gachwe asengenjira asenjira yabene no abana baito baja kurigerelinga nere na ubungaini kiale gutumika so motori buna ari kwebiso chiserikali chie kaunti ya Kisii na Nyamira nigo chiabori gukoba maiso gusire miroberi yo kurenda na kwegerere gikoro komoranje tokuru kumugusii ekero konyakurie kinyamurero gusege Swahili igoro mugusii esengenje yo munuo ndogenderete kwegerera ekegusii geito omwando bwo mugusii oyubwate chingige kero chyo mugusii chionsi obotene ngubwo mugusii tokorere nobugambi bwo mugusii omugusii agateba igo bono bwanjaniyo bonene torenda nentu asentu elia agatero gotebanga siberyonge osega siberyonge musega ya musega siberyonge osega siberyonge musega ya nigo nyarire koba omoyego omweikera nubwa mangana rengeteke Gusii korwa iga chinse mo chia sensi asa bwatani beke Gusii korwa chiwodi nyachira sense mo ya kitu cha North banarire korwa irabuna mbanyare kobeke mirobili meikera nyo kweneke buna baigere ireke Gusii korwa sense me ya kogetutu koripoteria Ndizi TV korwa sense mo ya sensi egotoka sense mo ya kitu cha North county ya Kisii elietariane Ndemo Steven Mbia mwana umurikeito Ndemo Stephen ase oroboti orurikiranu kubwatkana no kungusana no kwabeire go koendekiwa ase obotenereria ase kiombe kya batami betseyi nigo bono omu patron we kiombe kyo ase county ya Nyamira na baigo county ya Kisii Bishop Nemuel Mumanyi aberega kuboria aba county commissioner korwase chi county echibere akwenekia buna nko babare maiso na kubeka byara bali abakweroka koba abarai ase kiombe kega nigo boigo Bishop Nemuel aberega kuboria bari bagoteba ko babaraye babe bawesokia na kwerera buna nara yaya gosembitambukiro kiebi babere bakubeka eryo kwenekia buna abatami abo banyorire obwene gati abo amasakara yekigambero kubwatkana nekina ekyo kigenderete ase kigambero. There are people who are purporting to be ITP leaders, and these same people are the ones who purported and they ended government compensation to corruption. We need, when they come to your offices, you also call us as Gusii, Regional ITP Committee. They produce their documents of progress and we contribute our documents of progress. This will verify who are the genuine leaders. Because we don't want Kenya Kwanza government again to be done what was done in Jubilee government. You are the eye of the Kenya Kwanza government. Let not those people who betrayed Jubilee again, they end up portraying Kwanza government. I'm only asking you humbly and kindly, if they have come to your offices telling you their leaders, please call of us for identification. Call us for documented identification. Because if we are leaders, there are some progresses we have done. Each and every leadership to produce those documents before you. Mwanchi umurigere togotikana nayo abereka gokorekana Osero gongorwa Gusii nigo tokumurikira ari abereka gokorekana isko ya Gusii awasomonogeri bwe bunkenene Moses Wetangula aruro kuboria gochase abachumbe bo bare kurwase serikali na bego kurwase semerie kwamereria serikali ochamo na kubwaterana eryo koligiari chibu ryo gokora egurube eyo mu Kenya agendrete wetera okone me umuchi Mombasa Wetangula nigatebire buna okomochania egati yabara nigo gutachie kore tari chibu korende komenta emechando ase abakenya nigatebire boigo abachumbe korwa senseme kwamereria serikali ya Azimio la Umoja One Kenya abo baterwo ikirana ase bikaro byebunge nigo bakwire na magega emeroberio ase ebunge yo asaba borire kwenekia bunango ikirana bare ase ebikaro byonsi eri gwikera okoigwana gwo kubwatuko bokorera iborobu yako cyase abananchi. The cost of living in Kenya requires a well-organized and focused legislative agenda in the National Assembly. Collaboration